Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Hanesan baibain programa editoriál sei fó sai konteúdu husi editoriál iha publikasaun jornál STL edisaun ohin nian, Tersa, loron 7 fulan Fevereiru tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha jornál STL. I publikasaun editoriál iha jornál STL edisaun ohin nian ko'alia kona-ba adia eleisaun kontra Konstituisaun. I atu hatene kle'an konteúdu husi títulu ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu editór jornál STL, Godinho Barros. Loron di'ak. Loron di'ak, loron di'ak ba haree-na'in STL TV. Di'ak, iha ne'e iha editoriál iha publikasaun jornál STL edisaun ohin nian ko'alia kona-ba adia eleisaun kontra Konstituisaun. Konteúdu husi editoriál ida-ne'e atu oinsá? Sin, konteúdu husi editoriál STL ohin nian hodi fó hanoin ba ita-nia na'i-ulun sira, liuliu governu ne'ebé maka atu realiza ita-nia eleisaun iha rai-laran, atu fó hanoin katak opiniaun sira ne'ebé dezenvolve iha sosiedade nia leet kona-ba atu adia, halo adiamentu ka ba iha eleisaun parlamentár ne'e kontra ita-nia Konstituisaun. Tanba eleisaun normál ne'ebé mak hala'o iha kada tinan 5, tuir siklu eleisaun ninian maka tinan 5 ne'ebé mak hala'o iha fulan, entre fulan Juñu. Opiniaun sira ne'ebé dezenvolve iha sosiedade nia leet katak eleisaun ne'e bele adia ba iha Setembru, ida-ne'e mak sai hanesan preokupasaun públiku, liuliu ba iha sosiedade sira, katak ida-ne'e bele sai kontra ita-nia Konstituisaun, tanba eleisaun normál ne'e ita hala'o iha rai-laran maka iha entre fulan Juñu ne'e, iha fulan Juñu ne'e nia laran. Mandatu deputadu sira, mandatu governu ne'e sei remata iha fulan Juñu. Fulan Juñu ne'e. Ne'ebé ida-ne'e atu fó hanoin ba ita-nia governu, títulu ida-ne'e hodi fó hanoin ba ita-nia governu atu fó atensaun iha intensaun sira ne'ebé atu hasees husi ita-nia Konstituisaun, tenke buka meius para atu, tanba ita labele hatoman an ho ita viola ita-nia Konstituisaun rasik. Kuandu iha ita-nia Konstituisaun hatete klaru katak eleisaun ne'e sei la'o iha fulan Juñu, maka ita tenke la'o tuir ida-ne'e, ita labele viola. Ne'e ita tama governu, no sai hanesan ezekutivu ida ne'ebé maka sei implementa buat sira-ne'e hotu, sira labele hatoman atu viola buat sira ne'ebé maka konsagra ona iha ita-nia Konstituisaun. Ida-ne'e mak títulu ita-nia editoriál ohin ba STL ohin nian. Maski ita hatene katak iha 2018, liuliu fulan Maiu ne'e iha eleisaun antesipada, i ne'e, ita sura husi ne'e normalmente? Sin, ita sura husi eleisaun antesipada ne'e hala'o iha fulan Maiu 2018. Eleisaun ne'e sei la'o iha fulan, entre iha fulan Abríl, iha fulan Marsu, antes atu tama iha sira mandatu remata iha fulan Maiu nia laran. Maibé se eleisaun ne'e, se mandatu sira-nia remata iha fulan Juñu, maka eleisaun ne'e tenke halo antes sira-nia mandatu hotu. Antes sira-nia mandatu hotu. Ne'e maka iha preokupasaun sira ne'ebé mosu iha ita-nia sosiedade, mosu opiniaun oioin husi ita-nia sosiedade, líder polítiku sira kona-ba ita-nia eleisaun ne'ebé mak hala'o. Tanba ema komesa interpreta lei ne'e tuir ida-idak nia hakarak, ne'ebé la haree ba lei ida ne'ebé mak ita-nia na'i-ulun sira, liuliu deputadu sira prevee ona iha ne'ebá, iha Konstituisaun, hanesan mata-dalan ba sidadaun ida-ne'e la iha edisaun ida-ne'e. I maski mosu deklarasaun oioin husi membru governu balu katak atu adia eleisaun, maibé ida-ne'e desizaun hotu iha Xefe Estadu nia liman. Sin, buat hotu fila ba Xefe Estadu tanba to'o agora de'it Xefe Estadu mós seidauk dekreta eleisaun antesipada, data eleisaun antesipada, tuir informasaun katak eleisaun antesipada sei dekreta iha loron 11, 13 fulan. Eleisaun normál, eleisaun. Eleisaun normál. Prezidente rasik dehan ona katak eleisaun ne'e eleisaun normál, signifika katak mandatu governu ne'e sei remata iha fulan, entre fulan Juñu ou fulan Maiu nia laran. Eleisaun mós sei la'o entre fulan Marsu ou entre sira-ne'e, antes sira-ne'e. Juñu, Maiu, Juñu, sira-ne'e. Ne'ebé sei la Setembru, se Se adia ba to'o setembru, signifika ita viola ona ita-nia Konstituisaun. Di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál iha publikasaun Jornál STL ohin nian. Ita hakat fali ba informasaun ne'ebé mak Jornál STL publika. Hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho rubrika oioin. Ita hahú ho pájina dahuluk nian, iha ne'ebá iha informasaun lima. Primeiru maka inventa ró Haksolok mai antes eleisaun. Tuirmai AJAR ezije rezultadu autópsia José Bernardo. I tuir tan diplomata hakarak Xanana kaer governu, hodi hadi'a finanseiru no justisa. Ida tan maka prosesu LM ba tribunál. Tuirmai ikusliu iha pájina dahuluk nian mak adia LPAR governu ilegál. I iha títulu ida tan mak dekreta iha 13 de Fevereiro. Di'ak, iha pájina dahuluk nian informasaun ida maka dehan ho nia títulu inventa ró Haksolok mai antes eleisaun. I tanbasá mak Jornál STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Títulu ida-ne'e atu hatán ba ita-nia informasaun ne'ebé dezenvolve iha sosiedade nia leet, liuliu kona-ba ró Haksolok ne'ebé to'o agora sei inserteza. Ita hatene katak ne'e opiniaun barbarak kona-ba ró Haksolok ne'ebé gasta osan barak, maibé ró ne'e to'o agora seidauk hatene bainhira nia atu mai iha Timor-Leste. Ida-ne'e deklarasaun ne'e mai husi ita-nia eis prezidente autoridade RAEOA nian, mós eis-primeiru-ministru nasaun ida-ne'e nian, ligasaun ho ró, konstrusaun ró Haksolok ne'ebé mak to'o agora seidauk iha serteza. Ne'e maka iha deklarasaun ne'e mós atu hanesan nega mós iha buat balun deklarasaun na'i-ulun nian iha antes katak iha uluk bainhira ita-nia lideransa ne'e dehan katak ró Haksolok sei mai Haksolok, povu ne'e, antes eleisaun, maibé na realidade ita-nia na'i-ulun ne'e dehan katak la deklara, oke, la'ós problema, maibé hanesan na'i-ulun tenke tetu antes atu hato'o informasaun ba iha públiku para tanba buat liafuan ne'ebé ita fó sai ba iha públiku signifika fó esperansa ba ema atu hein klaru hanesan ita-nia komunidade ne'ebé durante ne'e hein hela ró Haksolok, liuliu mós lideransa sira ne'ebé maka dala ruma ró Haksolok ne'e sai hanesan instrumentu sira-nian ne'ebé hanesan liuliu ba adversáriu sira hosi partidu balu ne'e, ida-ne'e maka tenke kuidadu kuandu atu sai liafuan ruma. Ró Haksolok, iha ró Haksolok, mezmu hanesan ne'e, mas ró Haksolok tuir lideransa ne'ebé deklara liur Señór Mari Alkatiri rasik katak ró Haksolok sei mai. Klaru ke ne'e esperansa, fó mós esperansa mós. Mezmu ke ida-ne'e hanesan mós promesa ida ne'ebé maka seidauk iha serteza. Maibé hanesan ema eis-lideransa, ema líder, hanesan lideransa, no hanesan eis-primeiru-ministru, nia hatene, klaru ke nia hatene muitu bem kona-ba prosesu sira ne'ebé la'o iha ne'ebá. Tanba ita hatene katak ró ne'e la'ós halo be iha nasaun viziñu sira iha Besidia Timor, mas ne'e iha Portugal, tenke gasta tempu, gasta osan barak tebetebes para atu bele bá hatene, hodi hatene, akompaña prosesu ida kona-ba konstrusaun ró ne'e nian. Iha ita notísia headline ida ohin nian mós katak ró ne'e sei finaliza nia konstrusaun ne'e iha fim de fulan Novembru ne'e nian. Ita hein katak tinan oin ou antes fim de tinan ida-ne'e nian, ró Haksolok sei mai Haksolok hodi povu ida-ne'e, ida-ne'e mak ita hein, tanba iha ona garante katak ró ne'e sei mai, ne'e la'ós de'it ita-nia lideransa ne'e garante, mas ita-nia primeiru-ministru Taur Matan Ruak rasik garante katak ró ne'e sei mai. Klaru, sira hatene muitu bem kona-ba prosesu sira. Prosesu konstrusaun ró ne'e nian, hanesan lideransa, sira mak hatene liu duké ita sira públiku iha liur ne'ebé mak haree de'it, maibé la hatene nia prosesu ne'e la'o oinsá. Ida-ne'e maka nia títulu hosi ita-nia headline STL ohin loron nian. Ita espera katak ró ne'e bele mai duni, hanesan duni líder sira-nia liafuan ne'ebé fó sai ona. Maski la'ós dehan mai antes eleisaun ou depois de eleisaun, ka iha tinan ida-ne'e tinan. Tanba ita hatene katak ró Haksolok ne'e mós gasta povu nia osan mak hodi investe iha ró Haksolok kedas. Esperansa sempre iha. Hanesan povu ita sempre iha esperansa. Ita nafatin fó konfiansa ba ita-nia governu, fó konfiansa nafatin ba ema sira ne'ebé ita fó fiar iha governu, fó fiar ba atu halo rekonstrusaun ba ró ida-ne'e. Klaru, ró ne'e sei mai, maibé ró Haksolok sei sai hanesan instrumentu ba iha ita-nia polítiku sira, liuliu iha eventu ida kampaña, eventu ida eleisaun nian, Podemos bele sai sira-nia matéria kampaña. Bele sai hanesan matéria ba kampaña, mezmu tanba seidauk iha serteza konstrusaun ró ne'e nian. Kuandu ita-nia iha ona serteza katak agora daudaun kompañia ne'ebé maka halo, governu halo kontratu, komesa ona halo konstrusaun ba ró, signifika katak ró ne'e sei mai duni tuir saida maka ita-nia lideransa ne'e fó sai iha públiku, deklara iha públiku. Maibé kuandu seidauk, klaru ke ema sei dehan katak ida-ne'e sai promesa, ida-ne'e sai maka sei sai hanesan instrumentu ba iha líder polítiku sira balu atu bele gaña konfiansa iha kampaña eleitorál mai. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Ita hakat fali ba pájina daruak ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá mós iha informasaun haat. Primeiru maka partidu polítiku gosta bosok povu. Tuirmai CNE realiza enkontru ho estrutura. I tuir tan mak líder GAM kontrola membru. Ikusliu iha pájina daruak nian maka KHUNTO husu ezonera Armindo Maia. Di'ak, iha ne'e iha pájina daruak nian títulu informasaun ida mak partidu polítiku gosta bosok povu. I tanba sá mak redasaun STL hili títulu hanesan ne'e sai ba iha headline iha pájina daruak nian? Sin, títulu ida-ne'e ita foti relasaun ho Timor-Leste ne'ebé mai la liután sei hasoru eleisaun parlamentár. É klaru ke daudaun ne'e komesa la'o daudaun ona ita partidu polítiku sira komesa tun ona ba iha terrenu, halo konsolidasaun, balu komesa liuhusi meius sira ne'ebé sira halo oinsá atu hakbesik ba povu, hodi ko'alia kona-ba sira-nia programa. Klaru ke programa sira-ne'e barak, mai ho nia ida títulu katak ida-ne'e ho bele mós loos, bele mós bosok. Oinsá atu atrai konfiansa povu sira-nian ba iha sira-nia programa ne'ebé sira atu aprezenta. Ida-ne'e mak títulu ne'ebé ita atu fó sai, katak daudaun ita-nia polítiku sira komesa ona besik, hakbesik ba povu, saida mak sira ko'alia, programa sira hanoin, programa sira memang sei implementa kuandu sira ukun. Memang kuandu sira la ukun, maka programa sira memang sira atu aprezenta sai sinál bende, ida-ne'e mak ita bele konsidera hanesan partidu sira iha tempu eleisaun, ba iha ámbitu eleisaun nian sira sempre iha gosta atu bosok povu. Sira uza maneira, uza maneira sira ne'ebé atrai. Oinsá para atu atrai konfiansa ba sira-nia partidu ne'ebé mak sira atu ne'e. La'ós ne'e, iha buat ida polítika ne'e, mai polítika ne'e memang nakonu ho buat ida, kalau ita atu ko'alia momoos, polítika ne'e memang polítika bosok. Bosok. Implementa no uitoan, maibé bosok ne'e mak barak. Ne'e mak realidade sira ne'ebé ita hasoru. Partidu ne'ebé mak konsistente, nia sempre implementa nia programa ne'ebé ita halo. Realidade, ita haree la'ós hotu-hotu, programa hotu-hotu, mak sira aprezenta iha kampaña sira-ne'e realiza hotu, maibé balu la realiza, balu realiza, balu realiza, normál, iha país ida, la'ós hotu-hotu, tanba haree liu sei partidu polítiku ne'ebé sira bá ukun ne'e sei haree liu ba ida iha, haree liu ba ida ne'ebé nesesáriu liu, nesesáriu liu, nesesáriu liu. Sira la'ós hotu-hotu ne'ebé sira ko'alia iha sira-nia kampaña, buat ne'ebé sira iha ona sira-nia programa sira-ne'e tenke implementa hotu. Ne'e klaru, tanba buat ne'e sei mós haree mós ba iha nesesidade, mós haree mós ba iha orsamentu, orsamentu mós, ne'ebé. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina daruak nian, ita hakat ba pájina datoluk ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá informasaun rua, primeiru maka prosesu kazu Elemloi lentu. I tuirmai Parókia Balide la demora sarani trata sertidaun. Di'ak, iha ne'e iha pájina datoluk nian prosesu kazu Elemloi lentu. Husi títulu ida-ne'e redasaun STL atu dehan saida ba leitores no mós públiku? Sin, ida-ne'e atu fó hanoin ba ita kona-ba prosesu sira ne'ebé la'o daudaun iha, liuliu iha polísia, mós iha parte autór justisa sira ba kazu Elemloi nian. Ba, ha'u haree lentu tebes, liuliu atu buka tuir autór ne'ebé maka autór prinsipál, loos. Joven ida iha momentu ne'ebá. Kazu ne'e kleur ona, kuaze besik fulan ida. Fulan ida ona, fulan ida ona, fulan ida ona. Maibé seidauk hatene sé loos maka sai autór iha ne'ebá. Ita-nia komandante munisípiu Dili rasik iha ona mudansa iha ne'ebá, mas seidauk iha, to'o agora seidauk foti medidas sira ne'ebé mak serteza oinsá atu bele lori autór ne'e ba hatán ninia hahalok aat ida be, ne'e. Ida-ne'e maka títulu ita foti para pelumenus nia fó atensaun ba ita-nia polísia, para mós bele foti pasu-pasu sira ne'ebé nesesáriu para atu bele buka tuir ema sira ne'ebé maka. Para kazu sira hanesan ne'e labele halo komunidade lakon esperansa ba iha polísia hanesan ne'ebé responsavel ba iha seguransa nian. I nune'e família mós labele sente. Sin, klaru, família mós katak nasaun iha ninia autoridade sira ne'ebé maka sira ne'e kompetente tebes ba haree atu tau matan ba seguransa nian. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina datoluk. Ita hakat fali ba pájina dahaat ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora. Iha ne'ebá informasaun lubuk ida, primeiru maka husu feto sira partisipa ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Tuirmai Guarda Floresta na'in 47 tuir formasaun iha Rai Robo. I tuir tan problema estatutu profesores kontratu depende Ministériu Edukasaun. Ida tan mak edukasaun sívika importante ba eleisaun parlamentár. Tuirmai dezastre naturais hamate ema na'in rua i ikus liu maka Parókia Balide promove Fosca sai katekista. Di'ak, iha pájina dahaat nian, husu feto sira partisipa ba prosesu dezenvolvimentu. Tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahaat? Títulu ida-ne'e atu hanesan bolu mós ita-nia feto sira. Embora feto sira la'ós sira tuur de'it uma, feto barak oras ne'e mós iha tuur mós, hola mós desizaun iha governu, iha parlamentu. Sira mós iha karreira. Sira mós iha karreira polítiku ne'ebé, karreira polítiku, karreira profisionál, ne'ebé sira hotu kontribui ba dezenvolvimentu. Maibé ema haree feto ne'e sei parte ida ne'ebé fraku tebetebes iha sira-nia envolvimentu iha ne'ebá. Maibé na realidade la'ós hanesan ne'e. Maibé hosi ne'e hosi ita-nia sosiedade sivíl sira-nia hanoin. Maibé ne'e hanesan parte ida atu fó korajen ba iha feto sira, atu feto sira labele nonook, labele sai de'it hanesan inan iha uma para te'in ba oan sira atu haree ba iha nesesidade sira uma laran. Feto la'ós nia profisaun la'ós dona da casa, la'ós dona da casa, maibé feto mós bele kontribui ba iha ita-nia dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e nian. Ida-ne'e maka títulu ne'ebé ita fó oinsá atu motiva feto sira hola parte iha prosesu dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha laran. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahaat, ita hakat fali ba pájina dalima ho nia rubrika Saúde. Iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru mak Klínika Bairru Pité rejistu HIV SIDA 223 ativu. I ida tan, tinan 2023, Ministériu Saúde rejistu dengue 84. Ikus liu maka ISPA kauza husi rai-rahun no bee moos. Di'ak, iha ne'e iha pájina lima ho nia rubrika Saúde, informasaun ida mak Klínika Bairru Pité rejistu HIV SIDA 223 ativu. I títulu ida-ne'e atu dehan saida ba leitores no mós públiku? Sin, SIDA, HIV SIDA ne'e moras ida ne'ebé moras antigu, kleur ona. Buat eziste kleur iha nasaun, iha tempu uluk kedas mós komesa ema hotu preokupa ba moras ida-ne'e, ema hotu halo vijilánsia oinsá atu bele sesang hosi moras ida-ne'e. Durante ne'e ita haree katak ema ladún tau atensaun ba iha buat ida moras HIV SIDA. ita-nia joven sira dala ruma ransu livre, halo ne'ebé mak poténsia, sai mós poténsia ba iha moris ida nian. Títulu ida-ne'e mós hanesan fó hametin katak, além ita ladún preokupa ho buat ida-ne'e, mas iha moras ida daudaun ne'e hafuhu hela ita katak iha tempu ruma kuandu ita la kuidadu an, ita la saida, ita bele sai mós sai afetadu ba iha moras ida-ne'e. Ne'e mak hanesan bele fó hametin ba ita-nia sosiedade sira atu tau atensaun ba iha ne'e, oinsá atu kuida an hosi moras sira ne'ebé mai hosi ita-nia hahalok rasik, liuliu moras sira hai sida ne'e. Ita haree katak ho númeru ativu 223 ne'e mós númeru ne'ebé boot. Ne'e númeru ne'e boot. Númeru ne'e, númeru ne'ebé mak foin ba rejistu iha be, Klínika Bairru Pité. Pité, la hatene klínika sira seluk, iha Hospital Nasionál, iha Hospital Referál sira la hatene ho nia númeru hira, la serteza. Ida-ne'e mak ita tenke fó atensaun. Moras ida-ne'e, moras ne'ebé perigu tebetebes mós ba ema nia vida, kuandu ita la kuida, la iha, ata saida, preparasaun, la iha atensaun ida hosi ita governu mós bele lori mós ameasa boot ba iha vida públika. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina dalima nian, ita hakat fali ba pájina daneen ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru maka revizaun PDN tenke konsensu nasionál ho partidu polítiku. Tuirmai governu tenke hasa'e kapasidade fornesimentu ai-han. Ikusliu maka hasa'e produsaun, moderniza setór agrikultura Timor-Leste. Di'ak, iha ne'e iha títulu ida iha pájina daneen nian maka revizaun Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál tenke konsensu nasionál ho partidu polítiku sira. I tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina daneen nian? Ida-ne'e importante, títulu ida importante tebes, ita fó liuliu ba iha ukun-na'in sira atu fó atensaun duni. Ne'e sériu tebes, katak ba asuntu dezenvolvimentu, planu estratéjiku dezenvolvimentu nasionál ne'e tenke líder partidu polítiku hotu-hotu, partidu hotu-hotu tenke iha hanoin katak ida-ne'e importante tebes ba iha povu, vida nasaun ida-ne'e. Ne'e mak presiza, sira hotu tenke iha konsiderasaun tebes sériu, sé mak ba ukun, sé mak sai opozisaun, ba asuntu dezenvolvimentu ne'e sira tenke iha konsensu ida, dezenvolvimentu ne'ebé la'o ona tenke kontinua, labele ida sai, ida mai troka, ida sai, ne'e programa ne'ebé mak nia halo ne'e paradu tiha, hosi tiha, abandona tiha, lakohi kontinuasaun, la fó atensaun, buat sira hotu, halo buat foun, ne'ebé mak ikus fali mai mós nafatin hanesan ne'e, ita nunka bele iha, ne'e mak tenke iha duni konsensu entre líder sira, liuliu partidu polítiku sira, sé mak ba ukun, ou ke governu rai ida-ne'e tenke kontinua programa sira ne'e iha, para ita povu ne'e bele sente duni dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha rai-laran. Se lae, hanesan daudaun agora, ita tinan 20 ita ukun an, gasta osan barak, ne'ebé ita seidauk hetan dezenvolvimentu ida ne'ebé maka tuir espetativa, tuir mehi povu ida-ne'e, iha tempu luta ba rezisténsia, iha tempu luta ba ukun rasik an nian, to'o agora, ita seidauk mehi, mehi ida atu kona-ba sentidu ukun an ba povu ida-ne'e seidauk bele hetan. Povu, ukun bele troka ba mai, entre lideransa sira, depois partidu polítiku sira, sira troka ba mai, maibé povu seidauk hetan dezenvolvimentu, seidauk hetan moris di'ak, ida-ne'e kauza hosi mós tanba seidauk iha konsensu entre partidu polítiku sira, oinsá kona-ba sira-nia programa mak sira halo. Partidu ida mai, ukun, mai ho nia programa ida-ne'e, nia halo tiha, kuandu nia mandatu hotu tun tiha, ida seluk mai la kontinua. La kontinua. Ida-ne'e mak tenke konsensus. Buat ne'e ne'e, partidu polítiku tenke iha konsensuasaun ida-ne'e, tenke sente katak, se ita hakarak dezenvolvimentu maka programa ne'e tenke iha kontinuidade, tenke iha. Ne'e presiza iha konsensu entre partidu polítiku sira. Programa ne'e bele ketak-ketak, ka programa bele la hanesan. La hanesan. Maibé sira programa sira-ne'e parte ida atu kompletamente dezenvolvimentu, la'ós atu sai kontradisaun, la iha kontradisaun. Tanba buat hotu iha planu, sira-nia planu, sira-nia programa buat hotu ne'e atu ba povu ida-ne'e, ba nasaun ida-ne'e. Ba di'ak ba povu, di'ak ba nasaun. Ba di'ak ba nasaun. Maka ida-ne'e mak tenke kontinua. La'ós ida sai, nia halo ninia, ida seluk fali mai ne'e, ida-ne'e husik tiha, halo fali nian ida, piór liu maka muda sistema ne'e, sobu tun sa'e, la iha kontinuasaun. Ida-ne'e mak sai hanesan dezastre boot iha país ida durante tinan 20 ita ukun. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina daneen nian, ita hakat fali ba pájina dahitu ho nia rubrika desportu, iha ne'ebá iha desportu nasionál tolu, primeiru maka Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu despede jogadór na'in-rua ba Brazil, tuirmai Muay Thai sei lori atleta tuir kompetisaun, i ikusliu maka jogadór estranjeiru na'in-tolu sei reforsa ADSLB Lau Laran. Di'ak, tuir tan mai pájina dawalu, pájina Bahasa, i tuir tan pájina sia, ho nia rubrika opiniaun. Tuirmai pájina 10, rubrika jerál, iha ne'ebá mós iha informasaun haat. Primeiru maka Parlamentu Nasionál aprova alterasaun lei eleisaun parlamentár. Tuirmai prezensa F-FDTL importante, ida tan mak PNTL presiza ema integridade, ikusliu mak DNTT rekolla kareta aat 54. I tuir tan mai iha pájina 11 ho nia rubrika kontinuasaun, no ikusliu maka figura, iha ne'e figura nasionál ida, figura ne'e figura jornalista, jornalista STL rasik. STL rasik, Mikael Malimau. Inan-aman la haruka ha'u sai jornalista. Ita-boot bele konta uitoan husi figura ida-ne'e? Sin, figura ida-ne'e la'ós ema foun iha média. Ema ne'ebé eziste kleur ona iha Timor-Leste, durante tinan nia mai iha Timor-Leste, dedika ninia an tomak ba iha rai ida-ne'e liuhusi média. Hahú husi STT, iha tempu ne'e Suara Timor Timur, to'o depois ita ukun an, mai ho STL, nia kontinua dedika an iha STL, to'o tinan 20 resin, hamutuk tinan 30 ona dedika an iha STL, dedika an ba Timor Lorosa'e. Ida-ne'e ema Mikael Malimau la'ós ema timoroan, ema husi Indonézia, maibé ne'ebé ema sei kultura tanba nia ema Atambua, Atambua, besik malu ho ita-nia maluk sira husi parte husi Bobonaro ne'ebá liuliu, nia tanba nia mai husi Lamaknen, ema ne'ebé Bunak, ita-nia lian materna maka Bunak, ne'ebé lian mós hanesan ita-nia Timor mós iha Bunak, lian materna Bunak, nia mai Timor, hanesan Timor ne'e hanesan nian. Mezmu nia sei nafatin sidadaun Indonézia. Ita haree tinan 30. 30 tinan, nia halo dedika vida jornalista i dedika an ba Timor. Iha tempu STT, nia jornalista ida ne'ebé mak iha tempu okupasaun, mezmu iha Indonézia, maibé nia servisu profisionál hanesan ema jornalista. Nia la haree ida ne'ebé maka hakarak, nia la defende ninia maluk sira ne'ebé mai luta ba integrasaun. Maibé nia hala'o nia profisaun. Ne'ebé mak fó informasaun kona-ba pro kemerdekaan nian, nia prontu para atu fó informasaun loloos tuir ida-ne'e nian. Ida-ne'e mak ko'alia kona-ba integrasaun nian, nia hato'o informasaun hanesan ne'e, nia bá iha katir tau nia an kalan, tanba ida-ne'e mak to'o agora. Nia tinan 30 iha Timor-Leste, hala'o nia knaar hanesan ema jornalista. Ai, parabéns. Ne'e ita merese para atu apresia nia, ne'e. Mezmu nia ema estranjeiru ida, maibé nia hadomi tebes Timor-Leste, tanba nia mós sente katak nia hanesan Timor, só fahe de'it, tanba kauza hosi koloniál, sorin ne'ebá koloniál hosi ba Olanda ninian, sorin ne'ebá portugés ninian, sira fahe, mas loloos ne'e ita Timor. Ita Timor hotu. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé publika iha jornál STL. Ba maluk sira ne'ebé mak hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu ne'ebé mak ohin ami lee sai ona, bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. I ida-ne'e maka programa editoriál ba edisaun ohin. Ha'u, Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.